Apprendre le turc avec des phrases. Apprenez les phrases et les mots de base en turc, en français et turc. Pour les apprenants au niveau intermédiaire. Vous aimeriez un livre audio et un livre électronique gratuit? Cliquez sur le lien ci-dessous ou cliquez sur le bouton i en haut de la vidéo pour plus d'informations. Écrivez dans les commentaires comment nous pourrions améliorer la vidéo ou dans quelle langue vous souhaiteriez la visualiser. N'oubliez pas de liker et de vous abonner pour recevoir plus de vidéos comme celle-ci. Je suis très curieux. Çok merak ediyorum. Est-ce que ça fait mal? Acıdı mı? Cela est inexact. Bu doğru değil. Je vous appellerai quand je pars. Gittiğim zaman sizi ararım. Il a démissionné. O istifa etti. Je suis coupable. Ben suçluyum. Que fait votre mère? Anneniz ne iş yapıyor? Suivez-moi, s'il vous plaît. Lütfen beni takip edin. C'est intéressant. Bu ilginç. C'est ma fille. Bu benim kızım. Il y a 5 minutes. 5 dakika önce. J'aime vos yeux. Gözlerinizi seviyorum. Où habitez-vous? Nerede yaşıyorsunuz? Le surlendemain. Yarından sonraki gün. À quelle heure? Saat kaçta? Je suis en vacances. Ben tatildeyim. Aide toi-même. Kendi evindeymiş gibi davran. Il y a un bon film plus tard. Güzel bir film var. Je vais prendre cela en considération. Bunu düşüneceğim. Où as-tu été à l'école? Hangi okula gittin? Tu joues au basket? Basketbol oynar mısın? Garde la monnaie. Üstü kalsın. Attention aux chiens. Dikkat köpek var. Qu'est-ce que tu as étudié? Üniversitede ne okudun? Je chante dans une chorale. Ben bir koroda şarkı söylüyorum. Qu'est-ce que tu veux faire? Ne yapmak istiyorsun? Cela doit être une erreur. Bu bir hata olmalı. Je suis de bonne humeur. İyi bir ruh halindeyim. Ne raconte pas n'importe quoi. Saçmalama. Je suis une femme au foyer. Ev hanımıyım. Il y a un an. Bir yıl önce. Je l'ai entièrement dépensé. Hepsini harcadım. À bientôt. Yakında görüşürüz. Également. Aynı şekilde. Je suis associé dans un cabinet d'avocats. Bir hukuk bürosunun ortağıyım. Je n'ai pas assez d'argent. Yeteri kadar param yok. D'où viens-tu? Nerelisin? Démarre la voiture. Arabayı çalıştır. Qu'est-ce qu'un mauvais jour? Ne korkunç bir gün. Qui est au volant ce soir? Arabayı bu gece kim kullanacak? Il va geler ce soir. Bu gece çok soğuk olacak. Où se trouve? Nerede? Mes sentiments sont intenses. Benim hislerim yoğun. À quoi penses-tu?
Ne düşünüyorsun? Pourquoi pas? Neden olmasın? Bon anniversaire. Doğum günün kutlu olsun. C'était anormal. Bu anormaldi. As-tu déjà été en Italie? Hiç İtalya'da bulundun mu? La qualité était mauvaise. Kalitesi kötüydü. Quel est le processus? Süreç nedir? Quel âge a-t-elle? O kaç yaşında? Tout le monde le sait. Bunu herkes bilir. Reste concentré. Konsantrasyonunu bozma. Dans 10 minutes, 10 dakika içinde. je l'ai laissé sur la table. Onu masaya bıraktım. J'aime bien cuisiner. Yemek yapmayı çok seviyorum. Sa chambre est très petite. Onun odası çok küçük. J'ai oublié le mot de passe. Şifreyi unuttum. Je suis allé au supermarché. Süpermarkete gittim. Sa réaction était immature. Onun tepkisi çocukçaydı. C'est un reality show. Bu bir reality show. Veux-tu regarder la télévision? Televizyon izlemek ister misin? Où est le restaurant le plus proche? En yakın restoran nerede? J'en doute. Şüpheliyim. Je suis trop fatigué. Çok yorgunum. Je te trouve très attractif. Seni çok çekici buluyorum. Quel genre de musique aimes-tu? Ne tür müzik seversin? Je t'aime beaucoup. Ben senden çok hoşlanıyorum. J'ai besoin de ton soutien. Senin desteğine ihtiyacım var. À quelle heure la cuisine ferme? Mutfak ne zaman kapanacak? C'est tout. Bu kadar. Où est-ce que nous nous rencontrons? Nerede buluşalım? C'est par ici. Bu tarafta. Jette-le. Onu at. On dirait de la pluie. Yağmur yağacağı benziyor. Nous avons besoin de billets. Biletlere ihtiyacımız var. Je suis un bouddhiste. Ben Budistim. À quelle heure vas-tu dormir? Ne zaman uyudun? J'aime la cuisine italienne. İtalyan mutfağını seviyorum. C'était passionnant. Bu heyecan vericiydi. C'est fascinant. Bu büyüleyici. Dans une semaine. Bir hafta içinde. Que se passe-t-il? Ne oluyor? La chaise est confortable. Bu sandalye rahat. J'espère que... Umarım Il ne me donne jamais rien. o bana hiçbir şey vermiyor. L'as-tu entendu? Bunu duydun mu? Il fait froid dehors? Dışarısı soğuk mu? Commençons. Hadi başlayalım. Est-ce qu'il aime l'école? O okulu seviyor mu? Je n'aime pas ça. Ben bunu sevmiyorum. Que veux-tu boire? Ne içmek istersin? Je gère bien l'argent. Para konusunda iyiyim. Veux-tu me rappeler? Bana hatırlatır mısın? Je promets. Söz veriyorum. J'étudie l'économie. Ben ekonomi okuyorum. J'ai besoin d'étudier.
Ders çalışmam lazım. C'est drôle. Bu komik. La mer est très agitée. Deniz çok dalgalı. Combien veux-tu payer? Ne kadar ödemek istiyorsun? Son regard peut être très intense. Onun bakışları çok delici olabiliyor. À quelle heure on arrive? Ne zaman varacağız? Où est-ce que je paie? Ödemeyi nereye yapmam gerekiyor? Où est le bureau de vente? Satış ofisi nerede? J'adorerais. İsterim. Hier soir. Dün akşam. Où sont tes enfants? Çocukların nerede? Tu joues aux échecs? Satranç oynar mısın? Ne sois pas gaspilleur. Tutumsuz olma. Es-tu un étudiant? Sen öğrenci misin? Qu'est-ce que tu as? Neye sahipsin? Où sommes-nous actuellement? Şu an neredeyiz? Je passe un cours en ce moment. Şu anda ders çalışıyorum. Quel est l'objectif? Amaç nedir? As-tu fait bon voyage? Yolculuğun iyi geçti mi? Je rappellerai plus tard. Sonra arayacağım. La semaine précédente. Geçen hafta. Tu vois quelqu'un? Görüştüğün biri var mı? La partie a été annulée. Parti iptal edildi. Je ne vais pas te laisser tomber. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Tu as trop de chaussures. Senin çok fazla ayakkabın var. J'ai un rhume. Soğuk algınlığım var. Sors-le dehors. Onu dışarıya götür. Je travaille dans un centre d'appel. Ben bir çağrı merkezinde çalışıyorum. Tu es très patient. Sen çok sabırlısın. Je dois y aller maintenant. Şimdi gitmeliyim. Fais-le proprement. Düzgün yap. Quelle est l'adresse? Adres ne? Où travailles-tu? Nerede çalışıyorsun? Bonjour. Günaydın. C'est bien. Sorun değil. Je le regrette. Bundan pişmanım. Nous avons apprécié notre séjour. Kaldığımız sürenin tadını çıkardık. Pourquoi es-tu triste? Neden üzgünsün? Tu es très attentionné. Sen çok düşüncelisin. Qui appelle? Kim arıyor? Je suis un médecin. Ben doktorum. J'ai pris du poids. Kilo aldım. Content de te voir. Seni görmek ne güzel. C'est mon petit ami. Bu benim erkek arkadaşım. Que voudrais-tu prendre pour le petit déjeuner? Kahvaltıda ne istersin? La mer est assez calme. Deniz oldukça sakin. J'ai trop de travail à faire. Yapacak çok işim var. À quelle heure le film débute-t-il? Film kaçta başlıyor? Cela semble vieux. Bu eski görünüyor. Je voudrais utiliser l'Internet.
İnterneti kullanmak istiyorum. Laisse-moi vérifier. Kontrol edeyim. Il faut que je rentre à la maison. Eve gitmem lazım. Le jour d'avant. Önceki gün. C'est ta première fois ici? Buraya ilk kez mi geliyorsun? J'ai presque fini. Neredeyse bitirdim. Je suis plein d'énergie. Enerji doluyum. Je ne suis pas intéressé par le football. Ben futbolla ilgilenmiyorum. J'ai besoin d'un rendez-vous. Randevu almak istiyorum. Comment est le temps? Hava nasıl? Je pense que Bence il n'est pas tout à fait à proximité. çok yakın değil. Mon père a été là. Babam oradaydı. A-t-on besoin de piles? Bunun için pil gerekli mi? À quelle heure le film débute-t-il? Tabii ki. Entrons dans la salle à manger. Hadi, yemek odasına geçelim. Je travaille pour le conseil. Ben konsey için çalışıyorum. Il n'est pas là en ce moment. O şu an burada değil. Comment prononces-tu cela? Bu nasıl telaffuz edilir? Combien de temps dure le vol? Uçuş ne kadar sürüyor? Quels sont leurs noms? Onların isimleri ne? Il va neiger aujourd'hui. Bugün kar yağacak. C'était délicieux. Lezzetliydi. Je suis plein. Ben tokum. Fais un vœu. Bir dilek tut. Bonne journée. İyi günler. Je ne suis jamais allé à l'université. Ben üniversiteye gitmedim. La solution était simple. Hatırlıyorum. J'ai échoué à l'examen. Sınavdan kaldım. J'aimerais İsterim. la semaine dernière. Geçen hafta. C'est très difficile. Bu çok zor. Elle a pleuré. O ağladı. Qu'est-ce que ton père fait comme travail? Baban ne iş yapıyor? Je peux utiliser ton téléphone? Telefonunu kullanabilir miyim? Je suis bilingue. Ben 2 dil biliyorum. Quel genre de musique aimes-tu? Ne tür müzik seversin? Je me sens seul. Yalnız hissediyorum. Il s'est retourné. O arkasını döndü. Prends ce médicament. Bu ilacı al. J'ai un emploi à temps plein. Benim tam zamanlı bir işim var. Il est prévu qu'il pleuve. Yağmur bekleniyor. Combien de temps cela va durer? Ne kadar uzun? Il enseigne à... O da öğretmenlik yapıyor. As-tu une petite amie? Kız arkadaşın var mı? Elle est très sympathique. O çok arkadaş canlısı. Tu es seul? Tek başına mısın? Ses vêtements sont très modernes. Onun kıyafetleri çok modern. Je parle 2 langues. Ben 2 dil biliyorum. Qu'est-ce que je peux faire pour toi? Senin için ne yapabilirim?
J'ai besoin d'une autre clé. Başka bir anahtara ihtiyacım var. La prochaine fois. Bir dahaki sefere. Tu me manques. Seni özledim. C'est à moi. Bu benim. C'est bouleversant. Bu üzücü. Nous avons joué au football. Futbol oynadık. Dis la vérité. Doğruyu söyle. J'aime sortir. Ben dışarı çıkmayı seviyorum. De cette façon. Bu taraftan. Il fera froid ce soir. Bu gece soğuk olacak. Comment vont tes parents? Annen baban nasıl? C'est un très bon élève. O çok iyi bir öğrencidir. Elle est plus âgée que moi. O benden daha yaşlı. Je lis beaucoup. Ben çok okurum. Je viens te chercher. Seni almaya geliyorum. Ce n'est pas très loin. Çok uzak değil. C'est plutôt un long chemin. Bu oldukça uzun bir yol. As-tu envie d'une pinte? Bir bardak bira ister misin? Voilà son livre. Bu onun kitabı. Qu'est-ce que tu veux pour le dîner? Akşam yemeği için ne istersin? Je suis malade. Ben hastayım. Qu'as-tu pensé? Ne düşündün? J'ai peur que... Korkarım ki Je peux t'aider? sana yardımcı olabilir miyim? Je suis étudiant en économie. Ben ekonomi okuyorum. C'est ma mère. Bu benim annem. C'est là. Orada. Je dois y aller demain. Yarına kadar oraya gitmeliyim. Le résultat était mauvais. Sonuç kötüydü. C'était excellent. Bu mükemmeldi. C'est un assez long chemin à pied. Yürüyerek çok uzun sürer. Je voudrais louer une voiture. Bir araba kiralamak istiyorum. Ce sera sur ta droite. O senin sağında olacak. Es-tu allé à l'université? Üniversiteye gittin mi? Je ne comprends pas. Ben anlamıyorum. À demain. Yarın görüşürüz. L'annonce a été malhonnête. Bu reklam dürüst değil. J'étudie beaucoup. Ben çok çalışıyorum. Je n'ai pas de regrets. Hiçbir pişmanlığım yok. Il y a longtemps. Uzun zaman önce. À quelle heure c'est arrivé? Saat kaçta oldu? Je suis un homme de bon goût. Ben iyi bir zevke sahip bir adamım. Veux-tu me ramener chez moi? Beni eve götürür müsün? Je suis étudiant en histoire. Ben tarih okuyorum. Peux-tu traduire cela pour moi? Bunu tercüme eder misin? Je fais du travail bénévole. Ben gönüllü olarak çalışıyorum. Le chat est sous la table. Kedi masanın altında. Je pense que c'est très bon. Bence bu çok iyi. Elle est trop maigre. O çok zayıf. Quand irons-nous? Ne zaman gideceğiz? Je dois me concentrer.
Odaklanmam gerekiyor. Il manque de créativité. Bu, yaratıcılıktan yoksun. Désolé d'entendre ça. Bunu duyduğuma üzüldüm. La semaine prochaine. Gelecek hafta. Je vais aussi prendre le même. Bunu da alacağım. As-tu des animaux de compagnie? Evcil hayvanın var mı? Le prochain bus est attendu pour quelle heure? Bir sonraki otobüs ne zaman? Juste une minute. 1 dakika. Envoie-moi un email. Bana bir e-posta gönder. Comme d'habitude. Her zamanki gibi. À quelle heure le match a lieu? Maç saat kaçta? Je peux t'accompagner à la maison? Sana eve kadar eşlik edebilir miyim? Il fait un froid glacial. Dondurucu bir soğuk var. J'ai oublié mon parapluie. Şemsiyemi unuttum. Il est très attrayant. O çok çekici. J'ai perdu mon portefeuille. Cüzdanımı kaybettim. Je suis dans un groupe. Ben bir müzik grubundayım. Ça sent mauvais. Bu kötü kokuyor. Je ne suis pas occupé. Meşgul değilim. La banque est proche d'ici? Banka uzak mı? Je crains le pire. En kötü ihtimalin gerçekleşmesinden korkuyorum. Je descends ici. Burada ineceğim. Peut-être. Belki. Ravi de te rencontrer. Tanıştığımıza memnun oldum. Je ne fume pas. Ben sigara içmem. Où est-ce que tu voyages? Nereye uçuyorsun? Je suis un stagiaire. Ben stajyerim. Je suis membre d'une salle de sport. Spor salonuna üyeyim. Il commence à pleuvoir. Yağmur yağmaya başlıyor. Qu'est-ce que tu as fait hier? Dün ne yaptın? Bonne nuit. İyi geceler. Tranquille. Abartma. C'est trop tard. Artık çok geç. Il est temps de réfléchir. Şimdi düşünüp taşınma zamanı. Il a besoin de nouveaux vêtements. Onun yeni giysilere ihtiyacı var. Il a une belle voiture. Onun güzel bir arabası var. Es-tu arrivé? Vardın mı? Tu étudies l'anglais? İngilizce mi okuyorsun? Combien de sucre prends-tu? Kaç şeker alırsın? Nous avons tout le temps. Çok vaktimiz var. Il y a beaucoup de gens ici. Burada birçok insan var. Toute la journée. Bütün gün. Je déteste attendre. Beklemekten nefret ediyorum. Ce n'est pas juste. Bu doğru değil. Arrêtez de blâmer les autres. Başkalarını suçlamayı kesin. Depuis combien de temps êtes-vous ici? Ne kadar zamandır buradasınız? Il fait très chaud. Hava gerçekten çok sıcak. Dans l'après-midi. Öğleden sonra. Qu'est-ce que c'est? Bu ne? Voulez-vous regarder un film? Film izlemek ister misiniz? Quel jour sommes-nous? Bugün hangi gün? Je veux acheter quelque chose. Bir şey almak istiyorum. Je travaille dans un restaurant.
Bu restoranda çalışıyorum. Quelqu'un le fait pour moi. Bunu biri benim için yapıyor. Pour qui travaillez-vous? Kim için çalışıyorsunuz? Il est un commun accord? Bu karşılıklı bir anlaşma. J'ai perdu mes clés. Anahtarlarımı kaybettim. Le petit déjeuner est prêt. Kahvaltı hazır.